Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seduran begulai enggau kami ba Iban. Dibacha terus ari Studio BRTM Kuching, Iban sehari tu, Hari Minggu 9 hari bulan 11, 2025, begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepuka Iban enggau berita tu. Bala nembiak ti graduate ari Universiti Teknologi Sarawak, UTS, ditesau sama saum niri negika menua Sarawak, tendang nyeruba juluk pemansang menua Sarawak lebuh datai ba taun 2030 nyin ila. Tuai Pemagai Menua Tu Pen Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar madahka nerima setipikit tanda belajar nang ukai pengujung kuing pengidup sida tang lambar baru dalam pengidup lebuh nuju ubah sereta peluang ti besai agi. Lebuh menua Sarawak ngemansangka diri nyadi palan digital, tenaga gadung, teknologi sereta aero angkasa, dia bala nembiak ti graduate tu endang beempu tanggungpengawa ngemansangka menua tu. These are not merely engines of economic progress, they are gateway of opportunity, creating employment, nurturing innovation and opening pathways for you, the graduate of UTS, to shape tomorrow's technology. Tu Pen Sri Doktor Wan Junaidi bejaku rambau pengerami Convocation UTS ke-10 di Sibu. 408 iku nembiak ari 21 program pelajar bisi nerima setipikit sida kemari. Sehari tu aku ngasaika iya gaga ati. Aku nemu iya gaga. Nya meh jaku sebenar Jenny Dan, iya nya indai niang John Jerry Joseph ti nerima setipikit ijazah ngarika niang anak iya rambau pengerami Convocation Universiti Teknologi Sarawak ke-10. Jenny Dan ke berumur 57 taun madahka anak lumur dua ari empat iku diri menyadi nya bebendar nembuka pelajar tikas ijazah kejuruteraan elektrikal ke Pujian tajapan ngidap penyakit ke dikumbai sacralchordoma iya nya sebangsa riman tulang ti jarang amai nyadi ke alai sida ti ngidap penyakit nya endang enda ngetu ngasaika pemedis. Dia memang minta kami tak boleh tak boleh kirim sijil tu, mesti mami dengan daddy dengan adik-beradik pergi ke untuk terima tu. He wants to walk up the stage. Itu yang dia punya last wish lah. Terima kasih banyak-banyak kepada Senate dan semua lecturer di UTS, semua kerani yang banyak membantu lah. Tajapan suah beputung sereta berubat chara radioterapi, tang niang John enda mudah besapu lalu terus nembuka pelajar iya datai ke habis. Kawan dia cerita semasa dia ujian last paper, mereka duduk dalam dewan, memang dia sakit, sakit sangat. Dia belakang, tulang belakang sakit sangat. Dia tengok kawan-kawan disuruh keluar. Sudahlah, cukuplah. Dia kata tak boleh, saya mesti habiskan ujian tu, mesti tamat. Bila readmit, tumbuhan dia sudah membesar. Jadi Ten ke gawa nyadi pengajar ba sebuah sekula di Miri. Ngenataika terima kasih ngagai Senat UTS, bala lecturer sereta semua sida ke gawa ba universiti nya ti suah kiruh ke niang anak iya. Bala kontraktor udah dipekat enggau jaku ngambika enda betangguh lebuh nubuh numbuhka projek perintah kelebih agi ngagai jalai alun. Jaku tu dipansutka Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas. Perintah ti diarika Opis Kereja Raya, JKR, deka ngukum bala kontraktor ti laun ngaga projek sida ke alai kontrak sida nya deka diketuka. Kepada kontraktor, kita JKR is very strict. Once you hit delay of 10%, 10% atau 60 hari, kita akan ambil tindakan untuk menamatkan sesuatu kontrak itu. Bukan kita tidak bagus dengan kontraktor, tetapi kalau kita menunggu masa yang boleh lebih lama untuk mengambil tindakan, maka banyak masalah. Iya bejaku ba pengerami nasih tanah ke projek melakin Jalai Ulu Tinjar ari Simpang Lapuk nyentukka ngagai Kampung Long Tikam di Baram. Datuk Amar Douglas ke lalu nyadi Menteri Perengka ke Diguna enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak madahka projek Jalai Alun ti bulih 23 kilometer pemanjai nya digaga ngena ungkus 106.5 juta ringgit. Projek tu nyengkaum ngaga dua buah jematan semin, masang endur nabun ai kamah, ngaga sistem parit sereta mega jalai alun. Nambahka nya, duit 24 juta ringgit agi dikena ngaduka jalai entara Long Jegan ke Long Tisam. Kontraktor mega dipinta ngerumban projek tu ti ditaga tembu ngaga dalam timpuh 24 bulan bebanding timpuh asal 36 bulan ti ditetapka dalam kontrak. Kolej Politek Mara, KPTM Sarawak deka belabuh bejalai ke pengawa dalam taun baru. Tunang kampus ti ketujuh dibuka di Sarawak naka ke diatu. Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir enggau Wilayah Datuk Rubiah Wang madahka Kota Semerahan udah dipilih alai muka kolej nya. Pengawa ngambi nembiak keterubah belajar ba endur tu deka belabuh dalam bulan 11 taun baru iya nya kira 300 iku nembiak. Dua bengkah program pelajar ti disediaka iya nya Diploma Pengajar Jaku Inggeris nyadi jaku kedua, TESL, sereta mega Diploma Pendiagaan Digital. Kolej tu deka bejalaika pengawa sida ba bengunan lot kedai di Taman Unicentra Seraya ke nganti penembu kampus tetap ti deka dibuka di Kota Semerahan. Kediatu 250 iku nembiak ari Sarawak benung belajar ba KPTN di Semenanjung. Dengan adanya KPTM di di negeri Sarawak, ramai lagi pelajar-pelajar yang sebelum ni kurang mendapat tempat, maksudnya dari memandangkan orang kata accessibility ke Semenanjung tu agak sukar jugalah, kos dan sebagainya. Dan harapan kita bila ada KPTM di Sarawak, khususnya di Kota Semerahan, ramai lagi belia-belia Sarawak dapat mengambil peluang untuk belajar di KPTM ini. Dato Robiah berandau enggau bala pemerintah udah ke bejadi program Smart Biz Desa at Kota Semerahan di Kota Semerahan. Iya mega bejadi opis KPTN Sarawak. Ngena senentang program Smart Biz Desa at Kota Semerahan, dia kaban Parlimen Kota Semerahan tu madahka program nya ukai semina meri latih ba pekara dagang chara digital, atur pekara bejual sereta ngaduka pekara wang chara online, tang mega meri awak ngagai orang dagang ngeransingka diri sereta nguji pekara baru. Kira 30 iku orang ke nyengkaum bala nembiak, orang dagang ari sida ke indu sereta sida ti bedagang chara mit bisi enggau nguluk program nya. Penemu baru sereta pengelandik endang pekara ti deka nentuka menua Sarawak majak nyingkang nuju ngagai menua ti tulihka penatai pemisi ti tinggi lebuh datai ba taun 2030 nya nila. Kebuah pia laban menua tauka negeri ti ulih nelebaka diri enggau ubah teknologi enggau penatai pemisi deka majak nyulut sereta ngeluan orang. Sapit Menteri Pemansang Perengka ke Diguna enggau Penyangkai Kapal Sarawak, Dato Majang Renggi, madahka penemu baru tu endang patut dikembuan kelebih agi maya napi ubah dunya ti deras ke diatu. Innovation is not confined merely to technological invention. It is also about rethinking and develop new ideas to solve problem, improve productivity and add value to the way community and organisation function. Ia berjaku ba pengerami alai nutup Pekit Inovasi dan Rekaan Borneo 3.0 ke diatur ba Kolej Vokasional Bintulu. Dato Majang nyemeta amai berjaku madahka Palan Pelajar Teknikal enggau Vokasional ke nyengkaum Kolej Vokasional Bintulu endang bempu tanggung pengawa ti besai amai lebuh ngabuh pengereja pengawa ti landik ti ulih besemengkih ba tikas dunya. Gerempung kerejasama tauka koperasi endang patut beratka pengawa ngalau sereta nyediaka duit jali aja. Gerempung nya patut nyediaka pelasar alai nyurak pekara rama ungkup bala nembiak ti bekaul enggau penemu baru, nempa raban orang dagang sereta negutka kaul rama sereta penatai pemisi ba sebengkah-sebengkah endur. Kaban Komiti Direktor Institut Koperasi Malaysia, IKMA, Dato' Willie Mongin madahka pengawa ke dipejalaika gerempung kerejasama endang bisi peluang besai lebuh mujur. Tang taja pia pemayuh nembiak ti enggau masuk gerempung kerejasama endang mimit amai sereta patut ditambah. Sehingga Disember 2024, terdapat sebanyak 16,264 koperasi berdaftar di Malaysia dan dengan keahlian sebanyak 7.2 juta orang. Daripada angka tersebut, 207 didaftarkan di bawah koperasi belia dengan keanggotaan 87.8 ribu orang. Ia berjaku lebuh ke berjadi program jurai penemu nembiak Cil begulai enggau koperasi munka penatai pemisi nempa pemujur kedudi hari ila ke diatur di Bintulu. Program ke digulu 200 iku orang nya endang nyadi ke pelasar alai besabi penemu antara bala nembiak enggau sida ti bekaul enggau industri gerempung kerejasama kelimpah hari meri awak nempa kaul kerejasama ke baru lebuh jungka kuing penatai pemisi bala nembiak ti mujur agi. Pelajar aliran Cina dah lama jadi sebagai hari perkara ti berguna amai ba sistem pelajar di Sarawak. Sapi Premier Dato' Amar Doktor Sim Kui Hian, mereka Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC endang bempu tanggung pengawa lebuh ngirik pemaruh hati, pemanah ulah serta penyerakup antara pupu raban bangsa. Sekula bangsa tu ukai semina nyedia ke pelajar, belalau ke raban bangsa, tang mega perkara ti beguna ti pulai ke penguntung semua rakyat Sarawak. Kelimpah ari nyedia ke penemu akademik, dia sekolah primary Cina baga besaup ngemansang ke pengerja pengawak menua tu. Galai sekolah tu ngemeran ke pemai, pemanah ulah serta berbasa ke orang. Perkara ke bangsa tu endang dikerindu perintah menua Sarawak. Dato' Amar Dr. Sim berjaku lebuh ke berjadi Hari Pengada Confucius tau ke Hari Pengajar Sekolah Primary Aliran Jaku Cina bagi menua Seri Aman Betong 2025 di Debak. Ba pengarami kesama dia cek duit sejuta ringgit. Bisi diserah ke ngagai SJKC Chung Hua Debak yang dikena nyukung projek ngagak baru sekolahnya. 1,600 ekonomi hari 8 buah negeri bisa lima bantu kereban sekolah yang nyabak program Pulai Baru ke Sekolah 2026. Program ke diatur Islamic Aid Malaysia AIM bergulai dengan Itikah Takafur tundang bempu tuju dekat nyaup bala pindai lebuh nyedia ke kereban sekolah bala anak sidak tahun baru tu ilak. Penerang media hari IAM pada ke programnya yang kaum lampan bengkah pejalai Nujah Benua di berengkah hari menua Sarawak ditangkan ke Selangor, Pahang, Kedah, Perak, Johor, Kelantan serta Sabah. Di Sarawak bantunya dekat disadung ngagai 200 ekonomi tindak bernasib hari Sekolah Kebangsaan Bumi Putra Lundu. Program ini berjadi program tu diguluk Presiden IAM Zahawir Abdullah bergulai dengan Direktur Wilayah Sarawak Etika Insurans dan Takafur Sylvester Eng Chun Ho di Lundu. Sekedaris kereban sekolah ke diterima yang nyagari beg ngau kasut sekolah. Sama bisa diberi rambau program jejak prihatin tu. Ianya pemakai ngau mata duit ngagai 250 ruang bilik di Lundu. Siku lelaki peranak menua tumpu udah ditangkap ke alaya ngembuan 5.20 gram leka kristal tidak pelabak ke dadah bangsa metafetamin di kampung Rampangi Lemai hari 5 tu tadi. Kepala Polis Pelilih Menua Kuching SCP Ellison Nangga Cabu madaka leka kristalnya diengkah dalam 14 paket plastik bit. Harga jual dadah tu manggai RM572. Ai kami lelaki tu ke berumur 33 tahun baga ditemu positif dadah. Kelimpah harinya megak suspek bisi 3 rekod jenayah lama tiba kaur ngau dadah. Lelaki tu ditan nyentuh ke hari 3 tu ila lalu kes ditasat di Tiaka Seksyen 39A bracket 1 Akta Dadah Berbahaya 1952. Berita yang tadi ngujung ke berita Aiban ke pagi tu Malaysia Medani Rakyat Disantuni. Ngau tu aku Kevin Dian madah ke diri mupo dulu. Terengkah di kerangan renjan, ambun belayar.